各位觀眾大家好，歡迎各位收睇今集嘅 Roblox 新天地，我係互力維文。咁我哋今集咧就會同大家玩呢一隻叫 Stafford County Railway 嘅遊戲。咁我哋就試下揸一條叫 Express 嘅線。咁至於火車方面咧，我哋而家有3款車可以揀嘅，分別咧就係 Class 220啦、Class 801啦，同埋 HST。咁咧我就揀 HST 先，睇下佢呢個車組裝所謂嘅組裝過程。咁好啦，我已經見到啦。咁呢個咧就係我哋今日要揸嘅車啦。咁呢架咧好明顯啦，就係一架有流線型設計啦。咁相信係設計嚟係行一啲快線嘅區域性嘅，甚至係跨國鐵路嘅車嚟嘅。雖然咧我對於呢個歐洲鐵路咧就一無所知啊，咁但係咧睇佢呢架車款嘅設計咧，同埋我都撳咗 Express 啦，我估就係嘅。咁咧呢個呢架車咧要用3000 points 嚟買嘅，咁我就豪一豪啦。咦？請購買至少290。哦，我依家係冇錢嘅。OK， 我以為我夠錢添，因為佢呢度全部綠色字。好啦，咁我就是但揸住我而家有嘅車先。係啦，呢隻係最初始嘅車。好，我哋而家去邊度好咧？要唔要喺機場出發咧？定係揸車去機場咧？我哋揸去機場啦。咁我哋今日咧就會有一位嘅嘉賓嘅，以往咧呢個節目係由呢位嘉賓主持嘅。咁今日咧我就請佢咧就做嘉賓，輪到我主持啦。呢一位嘉賓咧就係 Marco， 你好。Hello。Hello。咁 Marco， 我諗住喺車站到咗先介紹我嗰個喎。哦，唔緊要啊，你到時再介紹多次啦。你記得去Stafford Victoria。你 Victoria， 你邊度開車？哦，係。我睇下先。好啊。選擇。我 Victoria 咯。Stafford Victoria。咁我喺最接近 Stafford Victoria 嘅 siding 嗰度開車啦。我而家已經載入。Victoria 好耐冇嚟過。呢個係我油門同速度計 ，W 加速 ，S 係減慢速度。不過我用方向鍵會方便啲啊。呢啲係實用掣。OK， 我唔記呢啲咩 keyboard 嗰啲 key 啊。AWS 指示燈嚇，好明顯呢個係一個英式嘅信號系統啦。因為咧，我對於呢個 AWS 咧，即係香港人俗稱呢個菊花型嘅指示燈咧。咁其實我哋東鐵有部分嘅列車都有呢個指示燈嘅，所以咧非常肯定呢個英式嘅信號系統啊。咁佢着起嘅時候咧，個頂就會有個感嘆號，咁需要喺6秒之內撳呢一個掣或者撳 Q， 即係撳落盞燈度啦，應該係。下一個站就會顯示喺呢度左下角。咁呢度就可以翻去主 menu。另外咧，停車同車乘客咧係可以賺錢嘅，不過咧飛站同埋衝紅燈咧就會受罰嘅。經驗值咧就只要揸完一次，同埋咧係去到終點站就得啦。如果一個車站有調度員嘅話咧，就要等調度，遲到係唔緊要嘅。撳掣先 ，OK。加油啊！頭先慢慢揸。AWS 因為好，我上車頭先。我現在要出征，我現在要出征。有一人要同行，還有一人要同行，你同行者不疼。我現在要出征，我若是打不死，我總會回家來看你。喂，仲有10秒喎，我太心急啦，我要等前面嗰架車喐咗先，我驚我一陣間俾人罰錢。唔會罰錢嘅，仲會扣，但係佢就會逼你停20秒，停多過3次就成架車重新揸過咯。哇，好金！請耐心等候，我等多一陣先啦。佢幾時着燈？我褪後嘅車先。着咗白燈啦喎！鬆開剎車。好，象徵式響安開個好頭。我而家試下，咦？我上唔到。
我原來上唔到去駕駛室嘅咩？你唔係喺駕駛室咯？我唔喺駕駛室喎，呢個係乘客嘅位嚟喎。咩啊？你揸緊火車㗎喎係啊。 ，Q 啊，撳 Q 掣啊！咦？Q，咪先，我撳 Q 掣入駕駛室 ，OK。佢幫我開咗 E-brake 啦，已經。唔係啊，Q 掣係佢響嘅時候要撳 Q 掣，代表你收到佢個息怒，然後停車啊，或者哦繼續哦行啊。哦，我明啦。鬆開剎車先。Q 好，我習慣咗撳佢嗰 Q 個熒幕。唔係剎車，得啊，我點樣去駕駛室先？第一件事，因為我咁樣睇好唔方便。撳 C 啊，C for cat 啊。C for cat，OK。OK，搞掂。好，我去到啦。咁樣好，再嚟過。好，開車。即係同 Minecraft 唔同，我哋唔需要一嘢咁樣撳 W 撳到底嘅，因為咧大家都知道咧，如果黃燈係可以過㗎嘛。Q 啊，減速，唔該，減速。你唔好開到咁盡，佢同你講開最高幾多，你就跟住大概開最高幾多咯。好，如果唔係咧，誒，就係咁紅燈㗎啦。綠燈，而有時 S012，我都要學下點樣揸火車啊！第一次玩綠燈，OK，行住24先。咁所以咧就幾時都係嘅。我諗如果攞玩其他 game 嘅 approach 嚟玩第二啲遊戲咧，絕對會失敗嘅。所以咧，我都要盡量嘗試下拋棄一啲喺 Minecraft 或者其他 game，包括 OpenPVE 入面嘅經驗。咁啊，如果唔係咧，就會適應唔到 Roblox 嘅 Stafford County Railway 嘅嗰個設定啦。又唔可以話規則嘅。慢駛入站。咁唯一嘅好處咧，我相信呢隻 game 咧就容易過 OpenPVE 嘅就係剎車咧。其實喺 Stafford County Railway 剎車咧，可以好明顯咁見到咧係容易過喺 OpenPVE 剎車嘅。而家我去到嗰個站就叫 Financial Quarter。咁我當我呢架係短棍，即係區間車咁樣，就試下載啲人去Victoria 咩話 ？Victoria 乜嘢啊？撳 T 開門。This is Financial Quarter. This train is for Stepford Victoria. The next station is Stepford Victoria. 哦 ，Stepford Victoria 呢個係咪你上車嗰個站咧？我唔知道。我喺總站 Victoria。哦，總站就係 Victoria，OK。你而家喺邊度啊？我依家喺呢個 Financial Quarter。哦，好快啫。Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Victoria. The next station is Stepford Victoria. 黃燈應該可以過，減下速先。好。好，而家可以稍微加速一啲啊。
而家我哋喺呢個路段咧，嗰個時速嘅上限咧係We 已 will 經降 shortly 低 be 咗。 arriving at Stepford Victoria. 我正想講嗰個時速 Change 限 here 制 for services to 高 Beachley. 到去and 75公里啦， Willowfield. 咁所以可以快少少啦。但係當 Please 我 mind the 正加 gap 緊速嘅 between the 時候， train and the platform. 即刻咧就 This train terminates 降低。 here. All change, 好，我係 please. 到總站啦已經。我而家用時速21公里行入站。好，我已經到咗月台啦，等你啊！見唔見到啊見到你啦， ？Hello 見 hello，到啊！緊入嚟啊嘛！我平時係衝入個月台㗎。呢個就係我哋嘅乘客啦。今日乘客再多啲乘客會唔會賺多啲錢咧？唔會嘅，乘客唔可以賺錢嘅，乘客自己坐車就有錢，坐每一個站賺1蚊，但係其實揸車先係最好賺咯。哦，OK。好，我唔去到咁盡，開門先。好，我已經開咗門俾人入啦。 熟手啊！ This is 係 Stepford 咯，因為 Victoria. 大家如果有睇 This 過 train 主持嘅 terminates 節目 here. 咧，你哋都知道 All 我 change, 其 please.實 The 係 train 有 now Thank you approaching for travelling with platform us today. 6 terminates here. This train is the 我其實 service 係有玩 from 過 Financial 呢個 Quarter. BBE 嘅嘛，都玩咗好耐噶嘛。睇下先，更改行程，繼續行程。 The train now standing at platform 1 is the 14:15 Stepford Connect service to Stepford 得 Airport 嘅，你要等 Central. 佢陣間，你再調 Calling 翻 at 轉揸去第二條 Financial 揸去 Quarter, 機場咁樣咯。 City Hospital, 哦，即係而家我唔可 Stepford 以落車。 Central, Stepford East, St 你 Helens 而家 Bridge, 你強行 Bowden, 退 game 就可以。 Coxley, 不過你而家揸緊去 Benton, 另外嗰 Benton 度咁就 Bridge, 算啦。 Stepford Okay. Airport Parkway, 好，咁你依家 and 試下行下出嚟啊！ Stepford 我依家喺 Airport 車頭 Central. 我 cam，你向我哋 This train 嘅 is formed 觀 of 眾 4 say 個 hi 可 coaches. 以，我落個車咯。係咩？得啦，係 hello，我影到你啦，影到你啦，hello。有幾秒開車啊？ OK，我而家可以開車啦，應該綠燈啦。我閂門先。得就閂門啦。係啊，我閂咗啦。除咗你之外，都冇人會答㗎啦。少咯。撳咗掣啦，已經一陣間佢會閂。閂得㗎啦！如果你呢個時間左下角嗰度。佢話上落客中請稍等，按 T 來關門。得啦， The 我再 train 撳 now 多次，閂 approaching 到。 platform 得㗎啦。 5 terminates 好，閂咗 here. OK This train is the service 好， from 咁我下一站就 Financial Financial Quarter. Quarter。我哋本班車個終點站咧就係呢個機場嘅。Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Airport Central. We will be calling at Financial Quarter, City Hospital, Stepford Central, Stepford East, St Helens Bridge, Bowden, Coxley, Benton, Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central. The next station is Financial Quarter. 其實坦白講，我覺得又唔係一定話要睇住前面，因為重要嘅信號其實喺呢個咩？冇啊！我話重要嘅信號其實好似喺呢個車廂咁樣，去到邊度都睇到，因為左下角係咪應該話下面嗰條巴影乜嘢都有晒。而家75上限，所以我哋可以快啲。冇開咁快啦，你睇下距離下個站嘅距離仲有幾多咯。OK。 We will shortly be arriving at Financial Quarter.
Please mind the gap between the train and the platform. 好，我哋翻嚟駕駛室。Calling at City Hospital, Stepford Central, Stepford East, St Helens Bridge, Bowdin, Coxley, Benton, Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central. This train is formed of 4 coaches. Your attention, please. The 1421 Stepford Connect Service to Stepford Victoria has been cancelled. This is due to a member of the train crew being unavailable. 好，開門。 This is Financial Quarter. This train is for Stepford Airport Central. 好，咁我 The 哋 next 睇 station 而家呢個我哋 is 身 City 處呢個 Hospital. 國鐵嘅車站啦。咁呢個國鐵嘅車站，咦？有人上車喎，好似有人好似想上車其實喎。都唔係國鐵嚟㗎，都唔係國但鐵嚟㗎。係但係個私人 logo 唔係國鐵，唔係 National Rail 咩？呢個 Financial Quarter。 Yes Rail 都一半一半㗎咯，不過我覺得呢條似私鐵多啲咯。OK，好，咁啊點都好啦，我哋頭先嗰個人有冇上車啊？我見唔到。我睇唔到啊。係咩 ？OK，好啦，咁我都試下走入嚟睇下啲乘客嘅情形係點樣先。咁啊，大家可以見到個主席就喺我睇唔到，要呢個一定要呢個方向先得。OK，我見唔到其他乘客喎，但我明明見到有第二啲乘客係入咗嚟呢架車度嘅。跳啊！得好，搞掂。啊唔係係你啦，得閒自己撳有人上咗 Q 車，有兩個新乘客上咗車 OK。哦，有一個走入，哇！衝門，黐線衝門 OK。anyways， 好，開車啦開，Q 撳掣先，好 OK， 開車，而家黃燈。 Platform 2 for the 開車啊，可以。 1425 Stepford Connect Service to Stepford 呢個 Victoria. 真係唔撚 Welcome on board the Stepford Connect service to Stepford Airport Central. This train is formed of The next station is City Hospital. 加下速先。而家我行緊27公里，哇！你得閒留意住個 Q 掣喎。我直接將個 cursor 放住喺個 AWD 度算，一有事次次都係撳嗰個掣噶嘛，絕大多數。咁啊，我就放住一個隨時可以撳。橫掂我嗰個 cursor 都冇用啊，放喺第二度。哦，紅燈，我停一停車先，前面紅燈。咩冇？唔係繼續行啊！哦，好。見到紅燈嘅，因為照行啊！ We will shortly be arriving at 繼 City 續行 Hospital. 啊！Q，好 Please mind the gap between the train and the platform. 你要見到個紅燈前面有紅燈，你知啦，紅燈前面停落嚟就得㗎啦，前面停啦。哇 ！E brake，我見到個紅燈啦已經。唉，別格死，行前啲再停都唔緊要，唔好都行前啲停啦。好，放膽我用啲5公里行前。你知唔知香港嗰啲輕鐵咧，佢要喺車廂入面調度咧，佢就係用5公里嚟行咯，超慢咯，係連啲拖卡都可以行到5可以停車公里。剎車，OK 嗱。
經驗值而家暫時係2嘅，咁另外有36分積分。咁我哋就稍為等一等先啦。咁作為一個好嘅司機咧，咁我就關心乘客嘅情況。咁啊，而家我哋冇閉路電視睇啦，咁所以我哋就只可以睇翻呢個我哋呢個車廂用翻原始嘅方法。AWD Q 好 Q 啊嚇，唔係啊，AWD 係佢嗰個信號系統嘅名嚟。呢個轉彎位所以好難睇，好煩啊！哇，好叻！咁而家暫時仲未轉燈啦，咁所以我哋就睇下其他乘客點樣先。其他乘客咧就行得。OK， 好 OK， 我翻返去駕駛室先。而家係咪拎住咗？可以拎住咗。你繼續開啊。OK。司機同事，你經驗好似唔係好夠啊，揸車。係啊，我喺呢一邊 Stafford County Railway 經驗梗係唔夠啦，我嗰啲經驗全部都係 OpenBVE 度嚟㗎嘛。但係如果講剎車嘅話 ，OpenBVE 要剎車係好難。Stepford Connect Service to Stepford Victoria. 係你如 Calling 果喺 at OpenBVE 度剎車， Financial 你係要 Quarter 預先 and Stepford 可能Victoria. 1-2公里你就要 This train 決 is 定 formed of 減 4速或者甚 coaches. 至係剎車咯， Your attention, 或者唔 please. 俾動力咯。The 14, 所以你預位或者 26預時間 Stepford 就 Connect 要 Service 好考功 to 夫啦。 Stepford Airport Central has been cancelled. This is due to a member of the train crew being unavailable. Platform 1 for the 14, 17 Stepford Connect Service to Stepford Airport Central. Calling at Stepford Central, Stepford East, This is St City Helens Hospital. Bridge, Bowden, This train is for Coxley, Stepford Benton, Airport Central. Benton Bridge, The next Stepford station Airport is Parkway, Stepford and Central. Stepford Airport Central. 冇 This 乜人 train 等 is 車唔緊 formed 要㗎 of 啦，冇乜 4所謂㗎。 coaches. 按 T 來關門啊！閂開車啊！好。OK 啊，綠燈。 Welcome on board this Stepford Connect service to Stepford Airport Central. The next station is Stepford Central. 好，可以加下速啊！因為行出嚟75。我都仲打唔打招呼啊？照打啦。 We will shortly be arriving at Stepford Central. 冇所謂嘅。 Change here for services to Beachley, 撳咗都唔響。 Stepford UFC, 搞乜鬼 Whitefield 佢有 limit 㗎 and Willowfield. Please mind the gap between the train and the platform. 差唔多咁差。 Benton, Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central. This train is formed of 4 coaches. 1至10號月台，哇！ Your 邊個佈 attention, 置呢個月台啊？ please. 咁狗鐵式嘅點解？ The 14, 邊個開㗎呢個站？ Stepford 遊戲咯。 Connect 遊 Service 戲 to 我仲叫 Stepford 中文添 Central 喎，1 has 至 been 10號月台喎 cancelled. 佢話。 This is 喂， due 黐線！ to a 呢 member of the 啲完 train 全 crew 係狗 being 鐵格式嚟 unavailable. 喎。 The train now approaching 係啊， platform 我真係 1 唔知啊。 terminates here. Stepford Central。 Your attention, please. The 14:35 Stepford Express service to Stepford Central has been cancelled. This is due to a member of the train OK， crew 好 being T。 unavailable.
佢都冇停 This 車 is 嗰 Stepford 個 Central. 牌去指示我。 This train is for Stepford Airport Central. 哦，佢有 The 啲站會 next 叫你停 station 4個，有 is 啲係停咩嘅？ Stepford East. OK。咦？因為我轉唔，我睇唔到周圍嘅。啊，都係而家睇到。咁我停一停先，因為話晒有大站。咦？唔通我熄咗個排行榜之後喐唔到嘅？係喎，我開咗個排行榜先喐到喎。有冇得熄咗個排行榜但係都喐到㗎？唔知，但係唔使啦。好。我真係唔知啊。開車。OK。Welcome on board the Stepford Connect service to Stepford Airport Central. We will be calling at Stepford East, St Helens Bridge, Bowden, Coxley, Benton Bridge, Stepford Airport Parkway, and Stepford Airport Central. The next station is Stepford East. 我哋下一站係 Stepford East 啊。咁啊，各位觀眾請注意啊！咁由於咧，我哋而家嗰個即係節目時間啦，咁就已經咧係拍咗26分鐘噶啦。咁所以咧，我哋呢一集就到此為止。咁咧，我哋下一集咧會繼續同大家睇咧，我哋而家玩呢個 Stepford County Railway 嘅過程嘅。我係護力為民，我係 Marco，我哋下次再見。拜拜。拜。